Hemi fastaem long Vanuatu we i gat wan risej blong faenemaot hamas amaon blong blu kabon i stap long kantri. Rani Tafiti long Luganville wetem moa ripot. Long wik ya i gat tu saentis blong Australia we oli wok blong Alufuim International anda long projek blong Mak Blu we SPREP nao hemi fandem. Tufala i kam long aelan blong Santo long wik ya blong karem ol sampols blong sigras mo natongtong long ol saed blong Santo mo Malo. Yestede tufala i stap long aelan blong Malo Kilikili. Dr Emily Schaich, wan long ol saentis ya, i talem se wokbaot ya i blong oli aedentifaem hamas amaon blong blu kabon nao i stap long eria ya. We're working on seagrass and mangrove assessments for, well, this trip, it's for Vanuatu. It's part of a bigger project, working with the government. It's a collaborative project with the governments of Vanuatu, Fiji, the Solomon Islands, and PNG. The big project's called MacBLUE, and it's about the protection and conservation of mangrove and seagrass. So we're here to look at the carbon quantity in the seagrass and mangroves of Vanuatu to help us to be able to map where those mangrove and seagrass are and then calculate how much carbon is being stored in those systems. Blu kabon hemi kabon we i stap insaed long solwota long coastal ecosystem, mainly nao long ol sigras mo mangrov. Mr Clay Sara, Principal Fisheries Officer long NORD, i talem se hemi semak nomo long grin kabon long lan. Northeast oli stap protectem mo preservem hectares of hectares of land blong oli preservem ol wud olgeta. And hemia hemi contribute i go long green carbon we i stap contribute i go long air blong yumi. But wanem we yumi stap kondaktem naoia, long Vanuatu yumi no gat technical expertise. I gat faev eria we oli karem ol sampols ya long hem, long Balikula Bay, Turtle Bay, Sarakata River Mouth, Malopas mo Malo Kilikili. Nekis trip blong olgeta hemi blong oli go long sam narafala aelan long Vanuatu. Hemia oli wok in patna wetem Vanuatu gavman mo ol nara Pasifik kantri tu blong oli provaedem stret data blong hamas amaon blong kabon we wan kantri hemi gat. Rani Tafiti, VBTC News, Luganville. Don't forget to like and subscribe.